Dibor kaham takok tay bekok song kaisya kok norong ni logi share kanya mo sumani ang John Debbarma Bangalore tibrasan volunteers ang tabuk sopejak edisi khumulwng ke ane asai mani ha ang o jagao dukan khulok na hanai dukan naituk mani dukan kaisa pang khali krin sao mono tini kisa phunuk laya entai samung kaham tangnai rong ni bo kisa nang no share kanya mo sungo. First of all naimano condition bahai mall ni tang kamu salka hati koi bosor jani kaka saimi ya but happen na je terajak crack yang tigai tai 10 bosor jatonga tongya mela norogoro naimano chora bothop je thumjak dukan khali grifu dukan tongoro furniture tongana hayung mat tongo te kesa restaurant tong norog naimano sakawa hongkang kai no entry rejak omo tam room toilet kus khulok jaya tala serjak talan chabi sabni rosa bok siming na khishati mano haja okay norogo dugan ni borok da dang just nong no kaisa kanye kok sangana kiriu haja te kiri jai je mo to dugan belai na to khan rakha khumrok kai jak bong dugano boro kisa kiri jago tam ni bang kai video viral thang kai montri ro hoje target na jang na hne barang to kiri na ko gya hayong mat belai na chatok charai rong ni sana ni hoite bori rong sajong na ro joton man thogo tai kaisa khulok jak gang ka chini borok eye care and optical nei mo dugan khungtam khungburunyo yakare tai jot to mall no norok naimano lock jot to koi peji khibjak borong sinai kachara khibjak borong sinai bike berajak naimano condition bahai chora bothop thupjak ro gana gini nai je bolong khai tongbai kha and abar ADC ni je responsibilities achuk tongnai rok oro bo chora bothop thumjak naimano borok sao dukan khali koroi hinai ang singna musungo je dukan khali koroi hinai sanai rok no o dukan tala rojak hangka borok tamo sabo bwsakaina bagui janarok na ke tamo nok ni mane kesam khibena bagui norok naimano bwsuk jora to yo jaga bo hai condition nungui tongkha norok jotto naimano erang saimia heart attack ba sabo jagani ba sabo bono you not approve khaika je design no nawai oro dukan to koton sujak kaisa ban dukan khali kori hinai sawa kaisa ban khulok jak se kori khali kori nile ba chirgadi khulok jak se kori erang te ge sanamu jongo jotto business is all about advertisement hangka jeng phataro phunugui mankha hangka je chini mane paijang na phaina kona norok naimano phatarte hingka hangka bebang so wall rojak senamani ba baikedan senam lage saimiya senamai kalang nai ba kha khayo kusu motamoti kotorma kon chai kalang hana te gaisa nong no phung namu jong koi bosor jan ka saimiya boy angle be mo hake crack o building senama to 5 bosor je kaya ko condition nai mano mall ni ja bara bai kopulong a jaga na pi dukan tong ulta bo choli firo saka bo tong tom injeri restaurant rok je bar sajago dukan khali koroi hinai o dukan rok khali ya hangka tai tamo jodio dukan khali ya narak jak hangka khulongnai borok rok ba sabo and bufuro dukan khulok bwsakaina bagui narok tangkhaya narok saimiya dukan koroi sao no entry hin swijak ang saimiya tang no entry hin sei nok joto naimano tam jana bo toilet nai dio jagao solaburi malanya jaga ching kona kuni dukan khali koroi hinai sao hongkang kai o dukan narok jak sabo narok naimano bo ba ke banks na lengha kaisa but bangla ni se pano kesam hake toni rekha and te kaisa sanamu jungmani ke government rok jodi oboni bara rent nai tongo hongkai obono tangai nai kolya
o jaga teng ka security guard phana tonja security guard tonan bagai borok jesona pan ton ribano because borok ni thani na tong power borok power by jese kaisa borok na phano job na gai ba job khai tong na extra borok na phano borok oro as a security guard toni rimang khamu ek kaisa restaurant khungtam khungburi dukan bade o jaga tegon dukan khungjak gre abar government sawa dukan khali gre anga kokno jotno koinyamu sungo norok o video nai tong khangke please video na share khaji ai chin manthai no chung sanna ni bagai ta kiredi talashi ang dukan nai tongmani ang dukan sanai tongmani ang government ni joto je fees ba commission tongmani ang renan goshika ang bazar committee no saka bazar committee no jere thai tong saka but on the last moment ang zonal office thangai dukan sangai mani sawo dukan khali kri juri dukan khali kri kangka o jaga na sak kabang ma dukan tangai khulok jagya bufurin chingbondo dukan tangai khali kri nge buina rakha hangka bufuru dukan khulok nai যদি বংনে নিয়মস দङ 6 মাস नि উপর খুলগিয়া হাঙ্কাঙ্কাই দোকান চাবি সেগিনা জানা হেনে তাঙ্গাই তাবো সুজরতে চাবি সেগিনা রে জায়গা খু অবশ্যই নামো সঙ্গ নাইয়া তংদি এন্ড প্লিজ ভিডিও না শেয়ার খাইদি কারণ এবং মা বড় রাও বাহাই দङ যে সাইমানজা বুজিয়া বা কোনো নলেজ করে বরং ন বুজিরে নাঙ্গো সাইমান নাঙ্গো সারা নাঙ্গো আসং মল কত দোকান খুংতামছে খুলগজাক aboni borte khuljak tari dugan khali kri hin saw hangkai dugan je dogas hojak tora bothop thupjak chora bothop thumjak mo saboni borok bufur khulok nai borok khulok ya hangka tangai dugan khulok nai borok no dugan riya mo kaisa question phai bukhawa so mo question answer ang datino sawana ang khana zonal office thangai malai nai ang aro nije responsible boro thang malai nai just parang thang zonal officer ang thang ba chairman just parang thang malai nai and definitely a question ang khanai tangai dukan khali kre dukan khali hingkang kai chora botop thumjak dukan khulok jagya aba haimangsi tangai dukan khali kre sabna rojak jere jak borok tangai khulok ya hingkang tangai chabi segnya a question ang raise khai so asukno tinen bagai video sanamai ang tona nayana hanyo hai hambai joto nai tongnai rongno hambai nainai rongno je an channel subscribe khai tongnai rongno ani logi tongnai rongno ena tebo buskango bon tei details na len karon chung tipurasan boi samung khayo tipurasaroni manthai no chung renan bagai chung jotono khai tong haino hai hambai tei khulumka